We want to declare His praise and His glory all over the world. This is where the islanders get to shine. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. Sing it together now. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. You who go down to the sea, you who live in the islands, oh, if you live in the city, oh, lift your voice and sing out, Sing out, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. Sing the Lord a new song. Sing His praise to the ends of the earth. Let every nation tell it, declare it, till every man is heard. Sing out, glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the mighty God. All the earth will be filled with the glory of the Lord. In every nation and in every city and on every island, the Lord will be glorified. Let's begin doing that tonight by declaring His glory in Hawaiian. Nani, nani, Yehovah. Loka, nani, Yehovah. Nani, nani, Yehovah. Kila kuamana. And now let's sing it in Samoan. Matote via oletua. Vidia, vidia, letua. Kote letua matakutia. Everybody together! Glory, glory, Lord. Sing out. We give you glory, Lord. We give you glory, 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 Lord. You are the mighty God. You are the living God. You are the only God, You are the only God. the mighty God. You are the mighty God. Ia te aule anga fia e whawheiloa ia tua i nei fo itu lao le fiafi. Ia i le pa ia male mamalu si tātou wātunu. Ia e tei nani o nei e tātou paanga. Ia o loo whamaina pia tautua nei a lobe. E whai mau mana mea whafonga. Ma lore soifua. Ia usi mai e whafonga si whapoponga nei e tātou pukalame. Taua fiafi ma lobe. Ia o loa lo fo ia aso tātou le mafuta. Ia e whaftai le lofo mlenga leo le tua. O le po tātou toi wheiloai. I lona lofa malona nga le manuia me oma e te tono lo fa pena ya te o oma lo o ma ua tātou fa salonga ma lo lava le soifua ma lo le o sa i nei tu la ia o le aso tofi nei a mātou ia a o le aso lulu ia i America Samoa ma Amerika ma isi lava territorial ma lo tele o lo o mata mai mo mai e tātou fa salonga i le aso ma lo al tau atai ma lo le o sa Fatalo fatu Mr. Ngangol nitu la la fiafi ma lo la vale ono sai foi ele nei stof. Yeah, if fatalo fatu fresh mari ia ata vale tatu tulu ma lo la so for tatu tu si yo man wi ma tatu le lo fale tu ni aso aso tofi nei ia le tatu ni mai ia wa te on tatu fi e pe ona wa lo tatu au ni ma stof ma to te la tu le au ni mai fa la na wa au ni mai pe le foi sila mai o le foi wa dia tu ma wa ia o le tatu wa dia fatas la me ton fai non vi inga mal fafta i ton avile tu praise the Lord upana mentu ali fe au na pata o le praise the Lord ele fa praise the Lord fa mafa
ia ona le min foi ia ia le Lord praise the Lord praise the Fai Lord oka le whainga au. ia mana ia e matua tau Le wha leo atu ai le lo loto le whaftai ma le ri inga. Awa ana le se noa le Lord. Yeah. E le mi whainau dia ma le Thursday. praise the Lord pena tau na le ia se fai se tau o le wa le mata mafuta mato i ma au mafuta i lunga o le tatou website ia pena foi ma le tatou Simple Radio app ia app o le fesidi ala tau po a mai ia fai se tau o le ale tulaga sai foi au le tafaoga foi ia ma ia malo lava ia so tuna o le vaso ne ma le weekend Ia tu sa el whafsiri ma na ia mea uma. Ia nai tu ia whaftai e fo i nei fo i uso ia matonga ni na malanga mai. Mwhai ole mo isi mawhtanga pupu e wini pupu. Ia ina whawhiawhia ina lanto ole matonga fie. Ia ma le lanu lau apau sa mo. E ui ele i o se vai o nalo i tu til time. Whailoa le anga ngal whiawhia. Ia la whai lato e o mai fo. So e plan fo i se staff aonga. Ia tu yo mai e foi. Ia ma fia ia fa o ina ia fa tali malo le ngata i leo fali ai ngai samoni o leo atu ma vatu tala fia ia inisi fo yo pisi lisi le ngata i fa tali malo ia o fali ai ngai tono sho tato tino lava ta pena lava sa unia me uma ia fa malo ai ia ile motonga wale motonga le na maton go for ia me se Felicia's Kitchen Matang o fio me ai o le umlanga ma fia mutam tia le kitchen ia la te le moto me fana le ngata watu mfasala watu tatu wala leo mtato TV de tatu motonga complex ia afakari kali kwa tuwa ai pe se bala udia pe time vala o mai pe sau o mai sau ole tala le meinu ka fa o matwa mna mi ala fsosani te sau fa o ma ia ai ve atu ele ai ia misalona de semana tu na yo we take me ame ele ia me se kone fa mai mo ona pu o te me la mala e o ta fa o me pe le ta wa e li miti fo ia tu la e malisi be ele ma na sta fo ono le na matal ba yasu a polos mo fu e ta wa ina ave fa ta fa o mo se yo oi fo e nisi fo i fa kala pu tono samo ia ai fa malu ana fa pela no weekend e ke fio au fa malu me o le tama e ke fio leili lei o le tama lili ai le o ila le ia au na fa malu mai ai ia lu fa tu leili i au ni fa malu mai i wa o le tama lili sala tu na tu sala malama pe o le siringio ia malo of time mari ia mantua e wala fa no si de tu mari io na fa fi lo la to tatu of a former miss for your fan wala po pole me na to go o mai ia a le fa tai lu fa mtala mai ya le fa mtala tu to o ma li na to lo to mi fa ko la fa lu dia se fa no se la kawa mo sa o fa ia first ia le wa va tu ni asol ma na io le tau ni sa mo pa mo silfia vai na fa fonga mai isel ma na io le tau ni sa mo fa se o velo le ao ia masala lo sa un tu mata o fresh mari ia mai tatu tau ia una mo silfia ia te professional na tatu tala na tau professional ia al tau le tau ina tu ia e amateur foi le no tau tu le mea sa over ai ia da so nei fai no se va velo se longa te oso tono ta vale ia ona fa ko aka mo le se ma lu vo le ia a fa fa fo ko afua ia ai ma na ia le se fa e polisi tu langa vo le fa poloina tatu tu ia o mo ia ve uma talo fa tu le su ia sa se skelu ia o tasu foi o pule ia pole ngal tatu NS Motors na sa mo se fere inga ne fiafi mo fa talanga le ni sa mo ka malo ke le ia wa fo le ko ka e so ma fa tu de la kuma kwa o i New Zealand se di sa mo na ta sinan fa la sa fa to o ke o so ke o Henderson na fa ba so ka malo Henderson so o me vai mai le ka vai se me ka kala fo so la i vai e vai e tu la mai me nai lo ai o le ola company ma business ia ona o le tala tu le la
Ma na ia whatanoanga ma le sunga ia sasa. Ai me se foi oni se suia la tau foi company. Fai loa mai foi le whamui moenga. Se tase whamama avenga. Ia me se lava nei o tātou tangata o lo mai mo mai New Zealand. Ia o lo whaafai ngā tā foi le ana puka tātou tā vale rent. Ia o le sina au nanga e te sui foi nā. Ia I New Zealand e te tongi e nā lau rental. Ai piki ne. Se tasila o nanga mana ia. Ia e te malanga mai lava la. Alo o tu atu mga lele no sa. Mea uma una patino ina. Ia e sui o tātou company NS Motors I nei I Samoa. Ia ona o lea ele I wavala atoa me se atu whatatia pe ona mai moi fo I tātou whatanoanga. Ia ai o lea wa tuina mai sina whamata ali mai fo ele whionga I asasa. Ia fuanga fo ia le pulenga ia misele di pule ia malonga fo I tangata. O loo tau mawhai ala tātou whalata awhale lea. Le ngata lau ta awhale tonga. O ta awhale rent. Ia ai misele tātou ta awhale whatak. I se tau whaamuli loto. Ia o ta awhale sili o na anangata. Ala mai ta te leo tu tau tau ia lewa ia te o tau lima ina nei ia swafo la tau o le amanu malo tatu se. Ia wala le o te no ma mesi atu. Ia masalo tu disi o atu. O te vise arveta tai le te vise mafuta mai epi o sefo mai fatalo fatu po kala matungo fi o to fionga ma o to sunga ma lo to tua atunu o lo fatu nei I Garden Grove California tai lava epi o mo blo to tau e te vise le mai fatalo fatu lo va se lua mai Brisbane tai tai lava e so fio ek fai kau fo le yo fo ia wa pi va de oi Ia whatalo whatia David Lemisio. Ia malo lava brother mafte mai Siliva. Ia Ripano sui masani lava. Falaniko ngango. Ia o pa ese whato ese. Malo milo. Le whato auto wa aia tule ia malo. Pena tutuangia malo. Ia ma ngafa ia kalai. Malo lava. Ia le tawatai fo nea stofi. Ia ma le mafuta mai fo I tātou pukalame. Ia pe o masani ai fo iafi. Ia au le wa ho ma tatou tala tau mai le ofisa vai tau munu. Fa mawina le source fito November. Ia ilona sausanga I lua afis fu maleiva vinga tau. O sa vila tua loanga I matau polo o ofiti ai pe Samoa. Mo polo a tola vai le ponea lo fa pe matala tau e au o nisi o taimi. Matimo pupu e te ulu va solo ai. Mo le anga ia tu le aso a tai au mo polo a tola vai ia. O le a ua mana I timo te uluwa vasolo ai. Mo savai a toa lava. Le po nei e a ua nisi o taimi ma timo po te uluwa vasolo ai. Ma le wha solo atu le aso a tai au le a ua mana I timo te uluwa vasolo ai. Ia o nisi na o vai ngal tala tau pe on tuina mai tātou ofisa vai tau. Wha mawina I lea ngangal whaatai tātou ofisa vai tau. Ia ona o le ngaluenga mai a hea. Ia e tuina mai e pea. Ia tala la te mai o tau e whai mea wha solo e fo ia mise lava na i o tātou tangata o loo au mau I Samoa. Mari ia atu rangare ia na we whafonga mai tau ia o sa idea pe tātou sponsor tau ia whena te mafuta mai company pisinisi ia ona e te mana o vole sponsor tau ke le mo pe fu mai pe te wow posu meu e fe tala na ia a Chang Williams my Murray and ngangolo fatu from Auckland. Ipoi fafikai ya Archen Williams. Halo fatu. Mai le no mafuta mai nai au kilani ya ma lo fafikai lo mafuta mai. Ya o to ia mafuta mai. Fai no mai po fele le city ya pole tunu unai te mafuta mai. Ya ona sida to fele pole astu mai tatu talo ta. Au tamane ya Murray ole so tofini ole ase me masini ona fi tatu ni Samoa le stofi me vele tapu ya tu ya lato wala stofi ai o ya tu no o mo la tu tongi vele le mai lato ngwenga yo pengfiki ya tatu la ase me masini fi tatu le stofi lato Samoa ya nei ya ere roli me va pena fi so mo fi ya so uma e ki ran ke le fala me la be me va pena e fi
Mau fia umi soi fu o sa e ko mo mi ke le fa la velave au lesi wo ua na le fia ola nei o la o tele o fa la velave me ti ga fita ia e so ia o lu tau me o mana me uma na ta o lu tau ale lu tau ni ma nei ala fo la nga po la journey ali fita ni fa fica out ia fa ia so le ia la ua na fo la Pi foi de uma boring tipo po me ngale moi ala foi uma tau sami ia toi moi foi fica ma ko mai pisi foi ele pisi ma ko le me posso le me vai ele time na le babe yo time ngala o pisi mo fa po pole foi ele osso ni foi ela so le ia oi amuia oi espero cara isso não maku amuia oi tá feio é lo waso ia ala stofi to telefona to le soi fo la stofi mas o tato was fa na una soi fo ia pe ona sponsor ina la tato Freight Plus fena te mafuta mai Freight Plus man tour Freight Plus ia ai mo fa moli ia mauta me alofa mai nei Samoa ia ina le tato la lana ina I Hunters Corner I Stamaki sanga tonu lova mali tatou kapo awata ave ngalo fa moli na moli mai loa manu ave le yo te mi fa tonu fa mai mana fa te malanga mai mai fa na mi sanga tu ye tu te di mal no yo mai ale puso ke le o nei samo fa ya singa tamuta mai puso o to na te le ne ko pole o to sai mi fala maka laisa e me se ani vai tau o lumu o vai tau fai ngoi nei ma to vai tau o fa le 40 mai tama na e le se me fa pole nei wai le o mauti no ai le ia tapin ai sili atu ona sefil se le ni nei ma to ni pe a tango o ina tama ma tine ma tama ma tina o fingal venga ina ia mai ni fa mori o kanga leisa o fala maka o suka e ia me siringa ka ka vai te mi nei ta tia ia me ai isa mai si me o le am fa ta wa le a tau ma tamo chicken ia au tamala na o na mi sili faia sine sa tama le ngau pe a fu kilo ia na fa na tu atu ia ele e pule ata mala lo matua ia na me e la fo ma kismas al fa manatu ia mana tua ane le o nanga na Freight Plus mo so mana onga tau uta fa mo modi na tu langa le tato ia Freight Plus tato la la I vai loa fa talo fa to ele fionga tu lomba ia mal le sunga tofi le tu malo mato I falhata numero 2 ia le fionga na fa mi na win fong talo fa to le fionga alola fa se pisio la to termine ia ono tu langa fo ia ile fa moli me tato sa mo ma me ia le mai fa moli me le ai mato tele o mai nei ia lite pole loto amisa kamale puspisupo mal puspisupo lua la puspisupo Pacific Pacifica mal pama wa kau fai manga ngai uma o la sidi ko fi ai pama no Pacific Pacifica tu la kamanga lua tu sa ma ngai ya kisi mosia mas kana lesa vai bona tu e tu mo sa pusa waina vai fo so waina ta fai o wale tongo ta fo le waina ni lua pusa waina e ba island ma na ye golo Christmas sa ya mana me ala e te sila fie fai sina sa mo ta te ni fa nga o mai lo pai la ke nga la mai lo fa ya na me to na ta fa ya fo la se le ni fo ya fai fo ia na ya mo sa va no se me tatu ofisa tu le waina ya lo le waina kiri se kau ya wale bai ya kau ya ole tu langa na ia mari ia fa fa tu isi vai na ma futama ya ole ngaka ia ngafa Shane Williams le fa talo fai mika sola ia te malo lava 5 misa ya alisa kai wa pisia alisa ingal wenga ne vai tau malo ane unu sai fai le mu ye ngase fa le o foa fa talo fa tu lo pokalami ya te oi tato umalo ma futa mai ma lo lava
Lo to pole atu di seri o mato ainga le mafuta mai o le mo ya fa ni ko ngango. To po fe mil mafuta mai o fe mele mafuta mai nai I Mount Eden. O lo ko pole ya po mal pa na ina I fa pui o nusi. Pero nga kala o la ka fiesta. Yo o le no foi Mount Eden. E ai, no mo vinga fa ni ko le alo fa ya o fa tu o le fa nga ke phone. Mai le fa tala fa tu nei mango e tena no mo vinga la o mo sawa ia nei fa fitau dia ni ya masalo mo I tu la fa le tu mo fa fitau ngana mo pan fa nga o mena mane o I ma tu fa bipo yo fa ya Facebook Oh na la fa lo mo so for tanga tsa fi ma na laptop la yo la masalo telefone ya ma tu la fa ya o mo tu fa ya o mo e ko fa bipo o mo mo si fi fa tu suru e que la ko que valia e que sa fa mo ko e pouco ka mo e pouco e fini e fa ya o fa pena o fa pui ta to I sa mo ni mo si fi foi wa nga foi lo langa I nom ta pulis ka mo fa ko e fa nga la to le ta fi a to e to mai fa to pe yo su e tusi o computer ka buka palama la to la ya o uma tele o nai pango ta Utah e o mai o mo ku spasi palama fa modi Utah fa pui fa si la leva o le mana ye o fa e le fa be ta udima Utah e le na no fo ma ai o le mo to fa ya o le fa to ama ala sa ala le fa nei tato nei ya pe wi na o tu fa fo le fa ya ma dia yo no le la o aku o le bank o ku ya mo lo pa wi e ka ke de o do si ni vai se ku pe kala kula ku si tinani na e musu si tina vo de tuma ta ina luma e o le musu ke le longa o pe ya le pa me tuma ta ina luma ke vele tu pe le mo fo me luma reception vo ni e te sila fiatina o le makuai pi hai lava lau long o ko se le o kele o le alu silo matu e tau sanga pe festa pa ia festa pa kala elo matu e ko le musu pe vai confession vai fa pa tele e te sila fiatina o makuai pi hai na long o lo tua le o pulo fa pe lo tua ia la o ti lo tu e foi le a na pela isa tu pe o la kwa e tongi ya o mena te ata yo tato ye mafuta mai o ya tu fa o le ala o ka o ki ele account mai ele tu pe o chalo ye tongi le mata o jolo mo la fo mai tu pe o ke di a de pe oi la fe mai manga o e lu fa tina o ka ngolo le a be ele o ka ai fa o lu tu yo la fo ye tire lo ya a fe la ye le pi ai ni lo Pare qua che del piano o fera ei ele ngata fai mai le mai tai le numa si fa pe mai o le pi ai no lo fa mi e te se le fiti na o ma qua pi ai no lo lo ngia ta mai ei ele ska mai pi ai o no se va le numa le fa pi ai kalo fai ale lo tala la mai le fa po te fa o le la wa lo fa mai tanga tai fa fo fa ale lo ka fa ku ia a faila te rofa te tongi mai le piai no lo sa lo ngor fa sa lo o wala te lo al bank fa no walu i te mai tai no mo o fa le swa fo stina le sa ele hotel an le la ma mai oi ia o ka mai lo wala mo tino ai lo fa ia ko no mo me nga la fu mai o ia o ngor vai ngane o la fu mai a viola fa le o ma fa ka la ia o adisa o lima o kele ana funga ia mai o mafuka mai ana ele I pei au te no o epio se folio tau sia sa ola u la u tau mata wa o epio se tasi o te mai tai tutuila ai pei a lua lala I California ia a fai sa ola masalo ia fatalu fatu epi nei tu la le afiafi ia o amai o male aingo o leva aso ele fei luai ia alofa tele atu ia maduanga bengo le aso le aka mai vele aka faleo ia fa yo na te mafuta mai faleo ia le ngo fengo fialo ngo fa au nango ko kusi to le ngo fa au nango i o le maka kele yo le kele yo le o vai foi
Aba ko pe kali e mai nga pe foi E le tau fai kali e ngā mai. O ke la se jokes o le mea mo ia. Nana mai al tau tupe o sawa I o facility mai ta ia le o le ngo tina le na e so nga mai. Ko kai so ni tina so le mai. Ni musu aku siki nga foi le a. Ale ngei awa sake ngā. Ko kai pa mai foi le speaker. Pika kala mai mic. Ko foi Ka pea ia I alo wha koe se sere. Ya a tu langara ya foi na te lo mo ya wa foi mai ka wa foi mai va ngara I fa fo. E ka lo fai. Tears. Isi come. Ai a fai akura le la fu mai tu pe se ko. Wano. Pela foi lá tu ye le RIP foi no Facebook. Stanga tai mali. Mas moso que aí tanga tama to ai. E fa mai mali lo se si va le fa ko mai. Tears. RIP. I miss you, love you so much. Ai ora que minha que facilita te se ko ku pen mali ura. Mas era essa coupe. Wala ba loi mata. Okay, rola po ang tears yung fai mo o Facebook. O fo tuanga la ya wa ya mari mo la to mo fe ni kala fa mo loto. Soli. Le fa mai ke vi se ka wa kule ngu. Ere mga mi ke se no. Wale ngo, mo wale ngo. Yo, ba to fala ni no fa tama blame. Ai e te vi se a vai fa fo mai fa mau no te mina mai restupi. Ah. E fingo fia ma to le fa sala o te fe mo fala ni no fa tama blame te na blame. Ah. Ko fa mi dole fala ni. Hire kan komu Yo. Ole ngo na o fa una. No. Ya na tala mari. Ai na Ele ia se no soi flo. Ai. Vai. Ya ole ala la ya e fa manuia tu ai ele asfala o she o tau songa I America Samoa ya Mary Tavale Yosefo ya Oleone ya America Samoa matafuna ya matufulele fa manuia tele tu ai le la soi forces ya sa fo ai ya ele tua ya nisi tau sanga stele ya wala tua ya le to finga fa ya onga ya emise ya ona tua tau singo nai tomaiti ya mali tau tonga ya Michael ya alo fa ngana va tia uinei ya isamone ya male ai nga to tu fulele manu ya tele lo so fu Mary ai le nga tai leo la to uma lava mate mai lava ise toi ulutai sa ia pa ia se o pito titi na soi fu mai la so fito November fa manu ya tele le tua yo o to aso soi fu mas fa lau ia o le tatalo lava poka la me sanga fa popo le tua nisi aso tele mo o to alo fa anga fa murianga mal tato pokalame mo o to uma ia manuia tele o to aso soi fu ia se taimi ia ona tato ia se pese va pito mo o to ia o fa anga na ia e avatu tato pokalame ia mission lango malo si tato company and free plus happy birthday once again everyone Manuia tos whanau kids. Ke pera fo ia manai tamaiti o ke manatua lau tala le rungo e whalonga tu e whai mai i hopo ia amata mai se o pito matua se o pito lai titi. Pe o te talo a lau kama le sa kalo le las whanau le si no makua no. No whai mai o fiu su e whai whiau e o le si whai whiau. Wa ngalo whai whiau. Ai koe a le di idea le iei hisi tangata tino matua fo le iei. Kalo lo kama lo na o whamakala kia o e po te manatua mai. Le tuai ia anga le lei mai le nei lo matua a mata mai no na tumuai si o atu I lo na siu misia Meske o kusi gawe misia ko ia lo fio ga vai wa ngalo Ole pala ngalo ko ngalo le Ole me ala la ko le fefe tai fa ole ai la ma ole le ma fa ole si ole tai fa Amigo fa ko iso ole tulanga nei ia e tau na tape pe o ka mantua mai me fa me nei a mata mai se o tu taia si o atu si toi uru taia ia Ole si le upo e se le se le ai o me le so e o ai sfai la Ia o se tasi o toi you taia o to afio le so mo lo ke binga o ka fia la ko e le kula fa mo ia ala so mo o wa o nga me au o toi uru taia
Toi ulu taia. ulu taia. O nga ia pe o whatumtumunga leo. Toi ulu Ulu taia, tasi le upu. Oi, ai le Ia, so o toi se ulu taia. whamanatu nā i le se iu taia. Ia, ma tua le so na so mea tātou. Tāle, o ngā mea O le whawhongo e whore tātou tunu wa tele no whalongo whe mai o le toi iu taia. Le lau o tua au lo atu ni o le toi ulu. Ia, o ngala a ola na lai titi o toi, o le toi si u taia. Koi. E rola pe la pe le. Siri fe au ngā whai le lo. Si u taia. La ka ko ta pase ya mo da to mo fa mani ina la to se fua ya malenga to vai leona tamaiti la to as fana ma e va na ko me mai lalo Pa ese fato ese talo fala pa ese le mafuta mai o kilani mika sola ia te Tom malo Tom ia o lima misa Matthew Mika ia mai la to mana Vita Jazzy lo mafuta mai Brisbane e Vita e di se lo fa na fa sa nei ya fa le o fo mai mo le to lo fa nga o le as fana now la u fo lo o le famlianga nei mai a fale o fo famlianga le as fana o lona tausonga masanga ia o nge vai muripola ma o nge ai ma o nge vai kusala o le masanga o nge vai ma o nge ai au apa au mai manono ia alo fatele mai fale o afoa mo o lua se whanau po lua soifua le so sang whafua loe le tua o lua soifua ia walawa tautua ino ainga alo whaanga na momoli mai a fale o mai au se talia. Happy birthday twins onge vai e nonge ai au apa au from Manolo. ma le so fa ma sanga le ia so e o te mi le onge vai ma le onge ai ki mi sa o ia masalo le te mi pena onge Manolo na vai te lo le onge ai mo nge vai ya ma no so fa te fa mana to lo le sa tu pula aso ya man wi tele ya fi lo e masalo ma tu si vai man tu te mi ne ya la tama ne ya wole tu e so onge Manolo tu tele ta Renty fish, renty faeleleanga o meo fua faeleleanga. Di Alisina tu lang a foi le mafuta mai ya Australia. Mai oi ole fale ona mafuta mai Australia o manono le e o nge vai mo nge ai. Ole nge ya lima suta si tau sanga. E tai lima suta si tau sanga. Ole le ai e se la lea. Ole aso soifua o le auta fata ia fenga. Le auta fata ia fenga. Famanatuina lima suta si tau sanga. Ia alo fangia le tua lo soifua. Fafua loa awala o unanga le ngata le afio anga e mise o lo wainga lo faanga mai amika so la yete male ainga atoa ia tulu mamao mo oe le uta fata lima sutasa sanga happy birthday once again to you all. Yeah, God bless you all. Yes. Ya la tata to pesele fa malia fa ma mo le telo faanga mo la tu mala bana fa manuina la to sfua. Ya manai fa na fo ne fa manuina la to sfa na. Happy birthday. Happy birthday.
ai fa Italia per Britannia. Si auto e upura e fai mai ai Samoa e iato alle tali ilang isotato ai fa Italia per Britannia. La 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 la, la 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 la, malama lele ia inga matulanga manao mia mo le fao ina tu le elitisi ilo maota por business. Ora tus. Oi que amor molo. Oma, coi a elitisi. Oi da bueno fo. Vai ela foi modi foi lesen. E fa pe kai vai so sisi na meu. E ai, ela foi modi foi non lesen e fa kanga la kula fo elitisi. Ka sa ninga pe big ka ven ka wikisi. Okay. O me foi baby. No baby no power brother. Mornisi famtalanga vala au mai leono lima o lima o leono lima fa fitu. La se fa amole mole kuli se si malulu wi amole alova mai bai di ma fa amole mole. Tani mai se chaika, tani mai se Coca-Cola, tani mai rasta. Tuanga mai le fala tonga malo si fa si tutongi vape la pili moli ai le ia tole tole sfulwaso taluna e taluna
te au lea nganga whiwhia te whatalo whatua I whafunga anga nei e tātou pāngai meisari la tunu uloloa. Usi mai e whafonga o whapoponga nei e tātou tala mai Samoa e pei uni māsani ai. O le tātou tala mua, o le taimi nei o leo ngana moe whaatasi le matanga luenga o soifua maloloina. Whaapea I male matanga luenga o aonga. Ina ia fuafua ina le tāpunia o aonga tūlanga lua. Maonga umai tono Samoa ina ia tautao fiofi mai ai. Le pipisi o le whamai o le misela le atunu. I se pepo whamtalanga la te mai tu ina mai, I le matanga luenga. O loo whaalia I whamaumunga ia o mai le aso whao le maasina le neo novema. Wa o atu le 5 selau sfurutolu mtao po tangata o maasalo mia le whamai le neo le misela. Ai fast fuma le valu le o whamaunia. Wa afia ile nei whamai. I le nei pepa whamtalanga o whamaunia mai e to tolu lava I lato. Wa maani liu mai le nei whamai afia I se pepe sfuru whamasina. O se pepe valu masina. Ma se tangata matua e tolu sufi tu tausanga. I whamaumonga whaali ai, mai le 5 selau sfurutolu mtao po I lato o lo maasalo mia ia unga le misela. O le ono sulu pasene o la toa whanau I lalo taili matausanga le matutua. O le 10 pasene o la toa nei o whanau I taili matausanga I le 10 whatausanga. O le 15 pasene o la toa I tai 15 matausanga anga I le 2 whatausanga le matutua. 7 pasene o le 2 matausanga anga I le 3 matausanga. O le maleono pasene o le 3 matausanga anga I lunga. Ma le isi tasi pasene le o mawhai o le whaamauina temi nei. O le varisu 12 pasene I la tau nei o tangata o loa lala I polu nei. Ai o 15 pasene o nisi mai le motele ki tala whai. O whai loa mai e mtanga lewa so fo maloloina. Ina ia tau whai titia le pesi le nei whaamai le atinu. O le ata punia ia o tūlanga lua. I le asus fulmal masina le nei o novema. Ai ta punia polisi umala vai le atinu I le whai ungal masina nei. O lo tu ina mai fautuanga ia o malawa nei e sa tia fai o launga tongi e per masani ai I fai unga tausanga fale a onga ina ia tau fo ia ele pisel misela mai tumu tangata. O le masina o mawai le anta puni o mai a onga amata mai le so o la pisel nei fa mai ma o lo o matua I fa malo sia mai e lava le fai o tui pui mo whanau fa pea mo so tangata mai le a fiere nei fa mai o onga. O no whaanga in whai ona maua e tui pui nei e a fia I whare mai tele in tau tua. O le whare mai tele I tua sivi, po le mani e tua tan mawhiri le lua. Ma le no whaanga whau leo whai lo mai na matang ngaluenga. O le matangi a la lua I le ele fau. Lea I te tara ina mai le asanga fuai le asraile. I le I tu la iwa tai awanga I le lima I le afi. Inisi o tala o toi tu ina tu nei o le afio ngai mai tai whaamisino. E whaamisino ngā mawalunga. Ia mata keli tu a tanga loa I le mata o whasanga I a Kolani Junior Land. E ala I whola sanga whaiwa lo I au tu e lua. Po final submissions. Mo le aso lus fuluvalo le masina le nei o November. O nau li tu na whola sia tu mai tai lo ia le tu le lo ia ma ngele le o le sua mailo. E o ina wha mai a mai. E peo si la fia lau whaafonga mta apule nei tolo po ina mai ina masina o mawai. Ina ua mai asa ina ilonga e lua ma le afa vai aso le umi. E whafonga ina I maua whaamisilonga I tua inga pa o mōlianga. O lo mōlianga tua I ai Kolani, whasi o tia lono lava to a lua. Ia sao Justina sao le masina o ke topa. O le tausanga o mawai. O le nei whalavelave na tua ia na tula I mai lava I lo la whale sinamonga. E peo na mao mawali so I fua sao ma lo fina wina le tu te o sao sa pule lava ia I lo so I fua. Ai o lo fina wina le tua leo o sao. Na fasi o tia lava I lon to lua ia Kolani e peo na moli nei. Na sao na mata ele ma fai na mo se unga mta pule nei a o le fai asa ma lo Christmas ma tau sa fo. O no leo o toi tolo po mai le fai ngo fia fai unga le atu ina mai. Mai le titi fo I se temi. E tapin ai. Wa yo ina le se tina ia morianga fa manu atu nga. E ala I lona sa ina se vai vela I lunga lon to lua ma fa manu ali ai. O le amatanga vai ese nei le ansu la ia luma fa sinonga ma wa lunga ia mana mea chiukun. Mo le fonga ina la na mta o pu luma na fianga fa sino ia te fai malo. Le la ni to ala ware. E le ia isa o ia tu lai mo mana mea ona le fina ngalo.
Iai, ina ua fisiringia pe mana e whaia sana loia. E wha ia tuaina na tali ilo na morianga. O le aso sfulima o le masino se te ma le anga tula i meile ne wha lave. Ma sa longo ina leo leo el whan mai moto tua. Ina ua taunu atu i le li na afia mo tong fitinga i lona tino. Ua mbu i le vai vela. E tolu aso no tau fia i whan mai le li na afia. E tu sama tolo unga leo leo. O le whai unga masina le nei o le alawina i sai unga whamasina nga maulunga mo mane mea. E tu sa le mori anga i tasi wa whaia. Whaasanga ia te ia. Sala muli muli o se tamale asa avea mo mo whawhenga ingo le kale sia me to tisi sa monei. Ia tungia tuli ahawa o whatalia sa na tali. E tu ina atu luma le whamasina nga maulunga i mori anga i se fulu. O so ta inga tau wheu so inga se i tu loa wa whaila ina i le tua leo leo. Whaasanga ia te ia. E tu sa ia whamamonga mai nei tua leo leo, tasi ni mori anga whai ainga whai whamalosi, fitu mori anga whai anu so ta inga tau wheu so inga mas tangata e ainga iai, ma le lua mori anga o sa wanga mātanga a istangata e ainga iai. Na tāra sanga ina i ele loa ia tungia ia ko Mr. Corrie whamasinonga, e tu ina atu sengi se mau ai se whailo inga ma leo lo molia, ai mai se whamamonga i winga ia te ia, mai mana o mia i le toi tola pōle nei mata upu. O nei soringa tula fono umalo tua ia na whaatino i tungia, a o lo a veos whawhenga ingo le kale sia me tisi sa talo i whale alili, ma teng tisi na fia i nei whaingolo tua ia i oia, sa nofo ia i la ua malunu tolua ma whaimala tama. O le asa mafua le veos fole o toi tolo po ia i le afionga te mai tai whaamsino, ia to whai maa lole i langi tuala warnam ta upule nei, e toi whungai nai. Whawhanga le atino e mese nei e tātou paanga i o sa mwhainga nai ala sino tō tonga i o tātou tala mai sa moe pe na masani ai o wālava lo sila fia o nisi o mea o tutupu i te tono si tātou atunu nei vai tau ia e pei o na e whaafonga i ai. Ia o te iloa le alu sino malolo pupu taliu mai al whaatalofa i tātou kapani pisinisi ma le whaiunga tātou pukalami tau fiafi malnobe. Malo na unsa. Moli o loo wa whaita wina i aso muli o masina ta itasi. O le aso lua se fulu o masina ta itasi e whaangata ai o na tutongi mai pili moli o masina o tuanai. Sila sila i le pito i tua o lau pili moli o masina ta itasi mo ia sa winga ta ua. E talo sanga ina la o tau lango sua a wale so longa le lei o le tu ina atu e le tise i lo o tau mamara. Wala au mai i le ono 555 o mo nisi whaamatalanga. Kids, go look for your mom. Samoa is a beautiful place, but we must remember that our beautiful island home is vulnerable to disasters, and emergencies can happen at any time. To help you plan, prepare, and protect, the Disaster Management Office has some tips to help keep your Ainga safe. Help your family build an emergency kit that contains the essential things your family needs. Keep these things in a strong portable bag in case you need to evacuate. Don't forget the passports, enough drinking water, and canned and dried food for a couple of days. Don't forget the can opener. Oh, thank you. Don't forget the can opener. Make sure to pack a first aid kit and any essential medicines, torch with spare batteries, radio, and spare clothes. Discuss where you will meet. What is the safest place in your house or village? Where are your emergency supplies stored? Remember to plan for emergencies and include your entire family. The more they're involved, the better prepared they will be. Plan, prepare, protect, yay! Ia, whaatalo whaatu le taliu mai vai whai uni an tātou pukalame tawa fiafi malope. Ia, ira mai ai, ia ona e whaafonga ia tātou tala mai Samoa
pe o le tau mawhai tō malau i nātu. A wā lava lau whaafonga wha tālo wha tia moi wā vai au. Tālo wha lava moi wā pe ia na pisi moi wā. Ia ele ngata i leo i lātu o maleu mafuta mai vidi amu leo lui. Mafuta mai Brisbane. Li tia whale au. Ma lo lava le mafuta mai mika so la ia te. Lātu o maolo avea pe al tātu tau tua. Ia ma womu mai lea sum lea so. Ia ole vanua nei. Fia whaongaida. Ia whaatalo whaatoi tātou Pisinisim Company mtanga luenga malolo avea le tātou tau tua. Ia mana wo. Ia mafsosoani mai fo ia tātou pakalam whai. Whaboptonga malo sianga tau tiste malolo ngā lulua ele IPC. Ia la fionga ia sila. Ia malola wa e mise pulenga mlau whinga luenga. Pulenga tangata ta wha mai mo mai whafo pole STA. Ta alofa lava malo lava tangwatai. Ia mani wha amalosi pokalami wha ngasol solo. Wa lava le mau se Samoa mātango fie lani nei pe o la o tō moto tawawe. Ka whela tamano wha talofa ia Lucia. Talofa lava malo le soifua. Ma whaftai pea ia i le lango tātou pokalami lea fiafi. Fexco. Ia la fionga e mulipola. Moso sau se eleni fia lafo mai. Ia. Mare tuaifo. O le Fexco e vave sa o le mufa atu tuaina. Ia. Mai manu lava e ala i tu la fono. Tau ID. E te tau lava o na tusai ngolo o mai e. Ma le ID o lo whangaina. Le ngata lea ia o le tātou Beaver's Boutique. Lango malusi tāle tālonga. Fatalo falfatua e Maria. So mana o tau la e. Asi Beaver's Boutique. Na i sale ufi mo tonga fua. E te tali tonu lava iai pea e asi iai. Le ngata lea o le tātou Vailima Bruce pia lava loa tino. Nana nawa tau mafa pulea. Awa lava ne e tau mafa. Ia ma e tau awheina le tāwale mtulang whapina. Ia i so se taimi. Ia le ngata lea ia o le tātou SAP Samoa Stationery and Books. Talo fala fionga toto ali a mise pulenga mala finga ma loa ngalu roi tau toi nala tunu i so se o loa au inatu. Ia, e wha umlia ina i so se vainga lo mauta bro lawa o ngal whanau. Maenga whapena au SAP tali mo is simply the best. Ia, nisi nao company Pisinisi, whaintu malta wau, lango ai, ia tātou whasalonga i leaso. Ia, ina i whapea, ia o na e stila fia, vainga umolo oanga i e wholaunga Samoa. Ia, ai, o nisi nao vainga, pesa vainga po ua tete. Ia, ngale tātou Free Plus, te watalo whātu, tātou Free Plus, ia, e pepe watalo whātu ni la, ia te watalo whātu i matua, wau whamuri. Ia, a misi la tātou noro mafuta mani anu sila, Australia, ia, a whainai, tu tero tātou nai fufua malanga mai sa motis masi, ngata wai leo whaitau sanga whau mai whai wha oma. Ia, whainai fufua te malanga mai, matua tātou Free Plus, ina i Hunder's-Corner i Stamaki, mes full far whafsanga i tonu lava ia mani tātou Club Arata. Mari, ia, masalo ia o le tūlanga le talpa kalami, ia, masalo o le tūlanga le ei Samoa, ia, molo silifia, ia o le tātou whaamaida ni sela, le peo ne whafonga mai tātou news, na sa tomua to ia tātou news. Whaile visina pesi ni sela, ia, whaamaisi whaamawhanwhana tuwele tua, ina ia inga na e latu whanau na ua, o mai maula tu soifua i ni sela. Mari atulanga ia tamata matua. Ia isi mela pole futa tu tangata matua. E pe o fa ma ia ni sela. Ia mo tamati ia. O tatu tangata matua. Pesa ia. Ele fa pesu la ofele la fatala le tangata matua. Oi. Ai pe la va o to tele la to le halu ia fa ma i ona fa na laiti. Lalo mai lima tau sanga. Ale fo tuanga lale o mai so fu malolo ina matua. A o tau te fakta mala i tui pui. E lei lava se si alo fanga. Ia la tui pui ha wa e vatu al fale mai ia mai lava. Ia o vai tui ma me fa pena ma fa malolo le fa nau. Mo fai asi na tu mo fale mai wale ofi. Fo tuanga na va pe ona te anga al fale mai avelo tam. Fa mole wa hati le impepesi. Ai fa malolo le fale fa fa fruits. Ma fa ingo vai tui. O lesi mela wa tu ina mai nisi fo fo mai poto. Tu anga fa aingo le melo le niu. O le niu langa fa mai le mai e dehydrate pe matu tu se tu lo le tino pe ale to anga inu vai uli. E ila fa na fo le ke fiu fa aingo le fi.
manongi lava le niu me na e lapta ia e fal mai ia suo me ia fruits ai me se ale modi e au ngā mo i nātou ia ma wha malo lo le fale ia ba le ana na ia le mtinga ina le samitichi o le malo lo i lalo wa ngau le mai ia pe o fotuanga na la o tu mai lava ele mtanga luenga ia ma le po inga na ia ele o fotasi se HIP lava le age group le le tele ia o le 4 under ia talo fai o nai whanau witi ale tulanga le ia mantona o ele a fai nai no mo meio taifa me ola fama ia o to pole nela o la ku valu fa ala fa por pe mai lulu wow po lulu o mo wal misel ya wall sto ia le mai le ma o ngai mo ai ori skolu re fa ina mo tutu ma mai ya lulu pe wa fi kai pe fa le mo fe fa mai le mo wa ia ia te o vai mai ia ko ku runga lulu fi ro ia le la va mai takta ia le mai takta ia le via ini ia ni no di le la ve mi ora ta soifu e ala ve mi ole ko kene ke ole ave fa mo ta soifu ia pe o se update na ta to bisela i vanisi la votala ia le ta to ta apuna tu dia kolani ia na wa va to pola so lo vadu ia fai no submission alo yo tu e lua to ai loa ia pe tau sala ina pe fa maonia ia se verdict po se ungole a mai from sinoma ai ma lola ma non sa ine afi ia on me siri na wala tu tato tala lo ke mai ko keling fa kali ai lo mo wa ku fie se la o ila ko ma o news fa fitai lava ia i tanto luina pe o tanto o nanga ia la tala mi sa mo ia la lo pe le afi mai tu mai tai lo fa le o fo kalo fa ya ke pi o singala ma avo sa o le yo le fa ve so le singa so le vai ele o vai o tisi o aka o termina o sistema sa e lunga fo ya Facebook ala mi e mo se singo ya ai vole va ve so le eu mo le afo ya li te lo sa mo le va pe ki singo a vai sa mo so le mo lo aval mi selo pai ele mo mi se la pai